Iglesia Evangélica Achikpacha, 39 watakunata paktachishkamanta convidangapak shamunchik. Chay sumak tantanakuyka, Amolapo Luquis, Parroquia Cacha, Cantón Riobamba, provincia de Chimborazo, Marcapi. Agosto 21, 22, 23, kay 2016 watapi. Domingo 21, 10 de la mañana, kashnashinami kallaringa. Programa de inauguración. Diospaj shimita willakunga, Pastor Pedro Fernández. Chay sumak tantanakuy, Yaya Diospaj makipi churanga, Asociación de Cacha y Composiente. Chishilado programa general, animador, Iglesia Achiklla Pacha, Quito. Diospaj shimita willakunga, wawki Tomás Tiopul. Chay chishi concierto de Grupo Kawsaypa y shuktik kantakkunapi. Lunes punchaka kashnashinami kallaringa. Desayuno, 9 de la mañana, Diospaj shimita yachana, wawki Tomás Carrillo, wawki Saulo Valdés, Pastor Pedro Valdés. Chishi horaska programa general, animador, Iglesia Lago Agrio. Diospaj shimita willakunga, Pastor Pedro Valdés. Concierto de salmistas, shinallatik, Iglesias Residentes pish kantakunga. Chashnashinami tukuchishun lunes. Martes 23, 7 de la mañana, desayuno. 9 de la mañana, Diospaj shimita yachana katinga. Las 4, programa general, animador, Iglesia Joya de los Hacha. Diospaj shimita willanga, Saulo Valdés. Ofrenda, plan cesantía. Concierto de coros, kashnashinami tukurin. Orquesta Cristiana Los Andes, Kallarimanta tukuringakama compañakunga. Chaymantami invitanchik tukuy parroquia Cachapi tiyaj iglesia, Cantón Riobambapi tiyaj iglesia, shuktik parroquiakunatapish invitanchik.